Rá ar ag stadna de friúla ag bra tharthaí bhí deis go fólainn ag County Louth ar ardú céime. Ina gcuinge bhí Kildare, fear na mhail ísdú céime, tris dro achtas go dtí seo, má darmach donacha agus más a phláirte a haman trátrota. Ty MacDonald. Siad Sam Mulroy, Sam Macklin ar Horn. Paul Matthews, which I thought in Dardicanny, Paul Matthews, agus tá sí fortaige, agus an brot aráiste ag Paul Matthews. Rois an fáinne có agus, well, Mulroy agus Matthews, góbriú maithatra Matthews a fáil mór an scór na gáil chomá hem léana. Chun cína John is Kildare teachta rís, agus ar nói. A Chalin Kildare seo, is a rinne trí bheith siad bhí gimar conmhig i'r blianach seo seantain is a gól. Tá Shimmy har a trasán a sin ag Alex Byrne. Ceapan go bhaint page to trasán. Se an ruachar ar fad, bhí sé chó dearbhach a gháil siad an sa cíimi de agus na costa sála tucaigh ar do lochta hunta an lú anna bhuaile ar fad doban ar a báidige. Fáte go bach sin ag Ben McCormack. Ben Brando Suas, nín mór an ráig iste hinis tá, mór díreach rís, can mór fadisteach ce chuidí, tá sí brisú sísa tá dóhan costantóirí legenda hederaga an sin nach tá sé cáilteacham, má tá mé dornan a go tír, faoi bhrú sin, which sí conne anad aige, tá tiile fáte sé Kildare Chinese fear, fáte Dara Kerwan, Eis na dul trasanis, pastas trasaige, lántósta, McLachlan in the chitóg ord, agus McLachlan har a trasnán. Sin níos fear ó Kildare. Just a cool of it an chinú nach an trauma ar in le ceachta for an cúláil can sin brisú síos an trelh ag chun na Louth rís agus chun na Cíver go ráis an John Dara MacDonald seo a bhrisin líra sin síos sin fu an trelh ar tras an Jonis go dtí Keenan or tá sí sin go das háling i Kieran Keenan. Se bhaith an fatal an ghána gé an council fatal leis sin gotóige gé ach an bátasan nach nic mar a rís an cicamach buaitige chunta an Louth agus hiúlaíad ar iadfara tíchas an tóirí Cill If cáil sa rís de Kildare bhí sé sin ní lachtar machadró ón láir began in róáard san seileh Sam Mulroy inis. Sam a tuairt faoi glóte an Ulster, glóte. Well, bhí sé sin a rís. Tammy Dornan a rís sáteán ach an phleige óráiste coronáirdige Sam Mulroy san cíimi de bertímplan sohead chud brúid ach dhin sin bhart áirt chéad fad í casaisteach a támid fad. Forfa. Ní sé sin ráte go rovinnig fi na Kildare ach can sin bulte go das. Se rís hí an chaid léimar teisteach ach ní dhéine ar son. Colm Dalton is. Dalton a go sír. Better cían a fibe na gúil siad a go sír rovinnig. In géir, tá sé sin glóte. Agus í cicáilte go bhar, tá tuair teachtas Jack Robinson. Seilh an teochanis rís ag Conor Brannigan. Brannigan a Garisteach. Cuinnn sé seilh. Sam Mulroy inis. Cosisiúirtí asig Sam. Clisteigh Sam. No, tá nimh ráid ar centre call. Bhí sé tuairt faoi chóil Conal McCall a chuisí har a trasnán a chan fís skille an sin ag Sam Mulroy. Bhí go chéine seasa suas a réitóid bhí samí cheart ach dúirt an réitóir nach raibh agus thug sem pest a Conal McCall a gimmart annach chluthe raibh agus sin áirt faointe. Seo seantain is Kildare dí de teachta rís go tréin. Se de Tommy Gill. Tommy Gill a Garisteach ar gól transi Tommy Gill tá sí cicáilte an áir ige chun sí cicáilte tá sí cicáilte críneige ceir cholín at a ríist. Taig MacDonald a teacht, Tiger lína ceir cúig, fu sé útris teige Kieran Keenan, Rashka MacDonald rís, Tiger seach sa lár, Sam a tuairt faoi, builtir sa giúiseach Sam ceachhfuil sí sin, a seo ceadar a bheán. An Dara tríú brat aráiste fáte ag Sam Mulroy anseo. Costantóirí siar sin ag chun na Louth. Seile fáte cosisiúil agus fechar sin kick war ada isteach bhfuil ceachtain sin nach Kildare tá sí fáte Conal McKeever roi go Airlie isteach ísio le teochanis. Chancer score i Kieran McCardle fósig McCardle as an call! Bhí an call a tacht agus a máis mór bhfuil clíoch ó eitnach anseo ceapan go bhain sin. Sin a rís an chic mór fada seachadí MacDonald agus an isteachadí McCardle lig ségur seachadí pasáil anna yes isteach sa chuoine. Cad a deirtar le tosathe cicáil líróid ísio
Mar Shannon scored Zernach and Chop. So Drohed Noah, come the Louis Hen fix a Kuig, Kildare, no, fix a Kuig. I think they acquitted themselves really well. Like there today, like after not having a lot of minutes, some boys went in, and you know it's not easy out there when you haven't played in the previous 4 or 5 games, and you just catapulted in. And yeah, look, I'm so delighted for the lads, and I'm proud of them.